Okay, welcome everybody. מ'האלט אינמיטן די שיעור היינט, so מ'האפט די שיעור כ ה, סעיף א', כ'האב געהערט די ערשטע סעיף פון ט ו wasn't recorded, I'm sorry, we're up next. שטייט אזוי, די דין איז אז מ'מעג מזמן זיין מותר לזמן אינו יהודי בשבת מעג רופן א גוי אין שבת, און פארוואס מעג מען רופן די גוי? וואס די חידוש אין דעם? די חידוש איז אפילו אין יום טוב איז דא א איסור אין דעם, פארוואס טאר מען נישט אין יום טוב וויבאלד אין יום טוב איז דא א היתר צו געבן צו קאכן עסן, וויבאלד ס'איז דא א היתר צו קאכן האב איך מורא עס מרבה זיין שמא ירבה וועגן די גוי. און מותר ליתן מזונות לפניו איך מעג אויך געבן מזונות פאר די גוי בחצר לאכלן און די גוי וועט עס נעמען אין די חצר און וועט עס עסן, ואם נטלן ויצא אין נזקקין לו, איך האב נישט קיין פראבלעם אויב ער גייט עס נעמען און ארויסנעמען פון די חצר, איז נישט מיין פראבלעם, דאס איז די צווייטע דין, לאמיר זען משנה ברורה ביז דא, זאגט דער משנה ברורה סעיף קטן א', לזמן אינו יהודי בשבת, אף דביום טוב אסור לזמן אינו יהודי, אפילו אין יום טוב טאר מען נישט רופן א גוי, לאכול עמו, גזירה שמא ירבה לבשל בשבילו, א גזירה טאמער די גוי עס מרבה זיין פאר די גוי, כדלקמן בסימן תקי"ב, בשבת דיין לחש לזה, שרי, אין שבת טארסטו נישט קאכן, ווייל טארסט נישט קאכן האב איך נישט מורא עס מרבה זיין פאר די גוי. איז וואס דא, עס ברענגען זיי אסאך אויף די דין דא לגבי אויכעט אז ס'איז הוא הדין א מומר, א איינער וואס פירט זיך נישט אויף אידיש, איז די זעלבע דין אז מ'טאר אים נישט געבן צו עסן. עס איז נוגע פאר מענטשן וואס האבן בני משפחה וואס זענען נישט ערליך, אז איך טאר זיי נישט רופן אין שבת צו קומען צו דעם. אבער ס'איז דא פון רבי שלמה זלמן אז אויב איינער איז א מתקרב און ער פלאנט תשובה צו טון אדער אפילו ער טראכט עס אדורך, און דאס אז דעם מקרב זיין, קענסטו אים געבן צו עסן אין יום טוב. ס'הייסט ווייטער, נאכאמאל, אין שבת איז נישטא די שאלה, ווייל שבת מעגסטו רופן אפילו א גוי אויך, אבער יום טוב קענסטו נישט רופן איינעם וואס האלט נישט ביי גארנישט, אסאך פון זיי ווילן גיבן מער sometimes אין יום טוב more, גראדע דא אויפן בלאק איז געווען סאון דער איי סאו, עס קומען יום טוב חברה א גאנצע אויסזעהן גערעדט העברעיש האבן זיי גערעדט, זיי קומען דא יא זיי קומען דא חברה א גאנצע האט זיך אויסגעליידיגט דא מיטן שבת קומען, כ'מיין שבת יום טוב וואס whatever they came. בקיצור אויב איינער וויל אבער איינער וואס טוט תשובה עס וועט אים ברענגען מער איז דא וואס זענען מתיר און דאכט זיך שמעתי פון ראביי מינץ פון אורה בשם ר' משה אז אין שבת איז דא אסאך מאל שאלה אפילו maybe א different type of שאלה צו מעגסט רופן די א איד א מומר וואס דו ווייסט ער גייט מחלל זיין שבת קען ער צו קומען צו דיך איז אויב דו קענסט אים פרעגן צו קומען צו דיר closer whatever פארשטייט זיך אז דאס איז בעסער אבער איך ווייס נישט ווער עס קען זיך פארלאזן אויף מיר, אבער איך דאכט זיך אז דאס האט ער געטענה'ט, אז ר' משה האט אים געזאגט אז אויב דו האלטסט אז דאס גייט אים מקרב זיין צו עסן קענסטו אים רופן אפילו. די סברא אין דעם איז אז מותר לחלל שבת אחד ואל יחלל שבת הרבה וואס איז דא לגבי ראטעווען מענטשן וואס זענען danger און די אלע מין זאכן וואס דאס שטייט קענסט ראטעווען זיי מחלל איין שבת אנשטאטס אסאך שבתים איז דאס איז די סברא וואס זיי טענה'ן לגבי דעם. און די וואס האלטן אז נישט אזוי פארשטייט זיך ווייל זיי האלטן אז ווער זאגט און ווער פארשטייט איז not sure it's gonna help וכו' וכו'. וואס איז די איסור פון א מומר? פארוואס מען מעג נישט קאכן פאר א מומר? די זעלבע זאך ווייל ער האט א דין אזוי ווי א גוי טארסט נישט קאכן פאר אים. נישט אלע הלכות, די הלכות טארסט נישט קאכן פאר אים אזוי שטייט דארט, תקי"ב, look it up. Okay, די next, זאגט די הייליגע סעקוטן בית, אין מיטל ליטאין, מעגסט געבן צו עסן פאר מזונות פאר אים, דאס הייסט דו געסט אים אין דיין backyard, געסט אים עסן אין דיין חצר, יעצט ער גייט און ער גייט ארויס טראגן פון דארט צו צו די רשות הרבים, איז די דין איז אז מען מעג. מותר ליתן, אף דאסור לטרוח בשבת בשביל מי שאין מזונותיו עליו, כדלעיל, בסימן שכ"ד, אזוי האבן מיר נעכטן געלערנט, אז וואס? אז דו טארסט נישט ארבעטן, דו טארסט נישט מטריח זיין פאר איינעם וואס ליגט נישט אויף דיך צו געבן מזונות, וועגן דעם, any מין חיה וואס קען זיך א עצה געבן אז ס'ליגט נישט אויף דיך, טארסט נישט געבן צו עסן, דאס האבן מיר נעכטן געלערנט, עס איז דין א גוי לכאורה, פארוואס געסטו אים צו עסן, לכאורה באמוטשעסט זיך פאר איינעם וואס ליגט נישט אויף דיך, אויף דעם זאגט ער ניין, אינו יהודי חשוב מזונותן עליו לענין שמותר לטרוח בשבילו, ס'איז געמאכט אז עס הייסט יא אז מזונותיו עליו. משום דמפרסם עניי אינו יהודי עם עניי ישראל מפני דרכי שלום, דו קענסט געבן וועגן דרכי שלום מעגסטו דיך מטריח זיין פאר זיי. אויף דעם ברענגען זיי דא אויפן זייט די דרשי, איינער וואס האט א בית מלון, ער האט, ער איז באלבאס פון א האטעל, פון א קרעטשמע, אה, זאגט דער רב, הסתפק ר' שלמה זלמן, אויב דו קענסט געבן פאר גוים וואס זענען דארט, פארוואס? וויבאלד דאס איז נישט קיין דרכי שלום, דאס איז ביזנעס, you doing business here, איז אפשר ביזנעס, דו טוסט עס וועגן דיין ביזנעס, טוסט נישט וועגן ער זאל זיך נישט רעגן אויף דיר, צו זאל he shouldn't get into a fight with you. So חוץ פון מאכן געלט, וואס דאס דארף מען עקסטערע דן זיין, און קען זיין ס'איז דא וועגן there's ways out, הא? יא. אבער קען זיין ער מיינט צו זאגן אז דו טוסט נישט האבן אזא געשעפט. I don't know. I hear. איך ווייס נישט. I also think about די סברה, איך מיין דו ביסט די עולם ר' משה דא טענה'ט א גוטע סברה אז לכאורה אויב דו עסט נישט אים נישט געבן עט ער זיך ווייטער רעגן אויף דעם. נעמסט נאר דעם און נישט יענעם. ח. לענין ישראל שמחלל שבת בפרהסיא, טענה'ט ער אויך איז אויך דא די שאלה וואס מ'האט געהאט געזאגט פריער אז ס'איז דא א פראבלעם, איז אויב די טעם איז אלס דרכי שלום, אדער זאגט אזוי, הסתפק ר' שלמה זלמן אם הטעם של דרכי שלום שייך אף בו, או שמא אינו שייך אלא בנכרי, ביי גוי איז שייך, ביי איד איז נישט שייך, ונפקא מינה מותר להאריך מחלל שבת בפרהסיא לסעודת שבת. שוין. זאגט די, let's go ווייטער. So, דא געשטאנען דא אז דו קענסט אים עס געבן אין די חצר אפילו האסט מורא עס ארויסנעמען שפעטער. דאס איז די בעצם די דין דא. כתבו הפוסקים דדווקא ליתן לפניו והוא יקח בעצמו שרי. דו געסט עס פאר אים. האסט א גויטע ביי דיך אינדערהיים, און יעדן טאג פאר זי גייט אהיים געסטו זי א banana, א ברויט מיט א yogurt, יא? מעגסטו זי געבן צו עסן? אויף דעם זאגט ער, מעגסטו געבן אין די חצר, אויב זי נעמט עס ארויס, ניין, איז not, האט גארנישט מיט דיך. אבל ליתן לידו אסור. דאס הייסט ער שטייט אזוי, און ער לייגט עס אריין אין דיין הענט, און זי וועט ארויסגיין מיט דעם, די גויטע לעצט וועט ארויסגיין מיט די עסן, דאס איז אסור, פארוואס? דשמא יוצא רשות הרבים, ונמצא למפרע שישראל עשו העקירה מרשות היחיד דאסור, כדאמר צו משיח מ ז, בעצם בעזרת השם דאס וועט זיין מסתמא בערך חנוכה time somewhere, אז אויב דו גייסט און לייגסט אריין אין זיערע הענט און שפעטער walk ט זי ארויס, איז אויב זי walk ט ארויס מיט דעם, זי עסט עס נישט דא, קומט אויס אז ווען דו האסט אריינגעלייגט האסטו הייסט עס אז דו האסט געטון די עקירה דא, און שפעטער מאכט די גוי די הנחה, צוזאמען איז מען עובר דא, איז א פראבלעם. ודעת אליה רבה דמותר ליתן לו אף בידו כשהוא בחצר, דו מעגסט עס אפילו אריינלייגן אין די הענט, פארוואס? כיוון שאינו נותן על מנת להוציא, דו זאגסט נישט נעם עס, דו לייגסט עס אריין אין זיער הענט, טו וואס דו ווילסט, ווילסט עסן דא, עס דא, ווילסט גיין ווייטער, גיי ווייטער, כיוון שאין יהודה עומד בפנים, כשיוצא לחוץ, חשש שעושה בעצמו עקירה, הייסט די גוי טוט אלעס. אזוי האלט די אליה רבה, ויש להקל בזה כדבריו כמו שכתבנו בביאור הלכה, די ביאור הלכה איז מסכים צו די אליה רבה, ואם ישראל אינו מוסר לידו אלא אין יהודי לוקח מיד ישראל, לכולי עלמא מותר כשלקח על מנת לאכול בחצר. אויב ער לייגט עס נישט אריין אין זיין הענט, נאר די גוי קומט און נעמט עס, עס הייסט דו האלטסט די עסן דא, די גוי קומט און נעמט עס ארויס פון דיך, דאס איז יעדע איינער מסכים אז דאס הייסט די גוי האט געמאכט א עקירה. יא? So וואס איז די דין פייס פורים וואס איז חל ערב שבת? Okay, און דו האסט bags, garbage bags, אדער דער וואס איז into health has everything they throw out, and they want give to די גויטע, זאל זי אפשטארבן, who cares, יא? ער געט איר אלע זאכן וואס איז נישט זייער הכשר whatever, דו ווילסט געבן א גאנצע garbage bag מיט עסן אין שבת, ס'דאכט זיך געווען, לעצטנס איז געווען אזא זאך, no? שבת was this year? די יאר? so דאס ווערן גייט די יאר, יא? קען איז די ווארט א גאנצע צייט דא איז אז דו געסט עס אים ווייל ער קען ארויסגיין, ווייל ער קען עסן דא, דו פלאנסט ארויסצוגיין, פלאנסט ארויסצוגיין, אבער אויב ס'איז ניכר, וואס טוסטו מיט א garbage bag אין א חצר מיט עסן? קיינער עסט נישט קיין garbage bag מיט עסן אין א חצר. יא? so לאמיר זען, דאכט זיך אזוי גייט שטיין דא בפירוש שפעטער. ודווקא שאין יהודי בחצר, אבל אם עומד בחוץ, אבער וואס איז אויב ער זיצט אין די בחוץ, ס'הייסט let's say ער איז אינדרויסן פון דיין gate און ער שטעקט אריין זיין הענט, אבל אם עומד בחוץ ופשט ידו לפנים שידוע הוא שיוציא, ס'איז קלאר אז ער גייט עס ארויסנעמען, וואס שטייסטו אינדרויסן אזוי? דיין פלאן איז צו walk ן ווייטער, אזא פאל איז דא א איסור. די אייניקל פון די רב איז געווען דא, יא, די בעלזער רב. און איינע פון די זאכן מיין איך וואס ער האט געזאגט אז די, וויאזוי הייסט די זון, די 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 זון, ר' אהרן מרדכי האט זיך עפעס געמוטשעט מיט די משנה וואס שטייט אז אריין ארויס אויף די גאנצע משנה וואס שטייט ווי ער איז, וועגן די עקירה מיט די הנחה, ער האט זיך געמוטשעט מיט דעם, און זיין און זיין טאטע האט זיך עפעס אויפגעשטעלט, עפעס געמאכט א גאנצע מצב פון דעם אז זיין טאטע האט זיך אויפגעשטעלט און איז ארויסגעגאנגען אין א פלאץ ווי עס איז דא אזא ענדליכע פאל, ער האט געוויזן, okay, so דו שטרעק אויס דיין הענט און אויב איך לייג עס אזוי אריין און פארקערט און שטיי דא און שטיי דארט, ער האט אים מסביר געווען אזוי ער זאל עס קענען פארשטיין זייער זייער קלאר. יא, so ער געוואלט, איך ווייס וואס ער האט געוואלט ארויסברענגען אז מ'קען עס מאכן מער פראקטיש אסאך מאל און זיין involved מיט די קינדער, יא, דאס איז דאס וואס ער האט געוואלט ארויסברענגען. שוין, איז דא שטייט אז אויב עס שטייט אינדרויסן דו גייסט א אנדערע דין לגבי גייט זיכער ארויסנעמען הייסט עס איז דיין fault און ס'איז קלאר אז ער גייט עס ארויסנעמען איז דיין פראבלעם טארסט נישט אים נישט געבן. לאכלם איז געשטאנען דא אזוי אז. אוי, דאס איז שוין פון פריער נאך, I'm sorry. טאר נישט אפילו געבן אן אריינצולייגן זיין הענט? טאר נישט אפילו נישט זאגן נעם עס? אה, מען דארף עס טראכטן רגע. איך מיין. Let's wait a minute, נישט זיכער, איך האב מורא איך מאך א mistake. So דא שטייט סעיף קטן ד' שטייט, עס גייט נאך אויף פריער, יא? אז דארט שטייט אז אויב איז אין די חצר, ווען די פאל וואס איז מותר, שטייט דארט אז דו מעגסט אים עס געבן צו עסן, מעגסט אים עס געבן צו עסן אויב ער שטייט אין די חצר און דיין פלאן איז צו עסן דא, און אויב ער וועט עס ארויסנעמען צו ארויסנעמען. אבל אם אינו מפרש לו שיאכל גם כן שרי, דמסתמא יאכל שם, מסתמא וועט עס עסן דא. אבל בא לאפוקי אם אין רשות בידו לאכלן שם. יא? איז this is what was my mistake, איך האב געמיינט אז ס'גייט שטיין, I thought דאס איז די נעקסטע זאך, און בעצם שטייט טאקע בפירוש דא, או שיהא הרבה שאי אפשר לאכלן שם, אזוי מ'האט פריער אויסגעשמועסט, אז ס'זאל זיין א מענטש האט אסאך, זייער אסאך משלוח מנות, ער קען עס נישט עסן דא, איז ממילא איז זיין זיכער צו ארויסנעמען, אדער לאזט אים נישט עסן דא, ס'דא מענטשן וואס לאזן נישט עסן זייער גוי'טע דא, איז אסור ליתן לפניו, איך האב גראדע יעצט א גוי'טע, גארנישט, קיין טרינק וואסער עסט נישט ביי מיך, אייביג גייט זי אוועק מיטן עסן. זי וועט נעמען, און אבער never ביי מיך, איז לכאורה איך ווייס זיכער אז זי גייט ארויסגיין. עס קען זיין אז איך האב נישט קיין ספק אין דעם, נישט ווייל איך, איך ווייס נישט זיכער, איך לאז זי עסן דארט, זי וויל נאר נישט. איז דעט וואס האלטסטו? הייסט דאס זיכער אז זי גייט ארויסגיין? איך האב מורא אז יא. ביסט גערעכט איך לאז, און ביסט גערעכט אז ס'איז נישט קיין garbage bag און זי מוז ארויסגיין, doesn't make sense צו עסן דא, אבער דאס טוט זי יעדעס מאל, קיינמאל נישט, קיין טרינק וואסער, קיין איין, אויך גראדע קיין איינער פון די neighbors אויך נישט. דאס געבן צו עסן צו נעמען, עסט נישט ביי די אנדערע. א קשיא א מעשה. So, דאס איז די זאך. אז אויב. אפשר איז ער מצרי. פארוואס א מצרי? אה. אהא. וואס איז ליתן לפניו די דהוה כאילו נתנה על מנת להוציא ויש בו משום מראית העין שיאמר שמוציא בשביל ישראל ובשליחות כמבואר בסימן רמ"ז. ס'איז געשטאנען אזוי, פשט ידו ער לייגט ארויס די הענט און ער נעמט עס, איז געשטאנען די נעקסטע דין אז דאס איז אסור ווייל דאס איז קלאר אז ער גייט עס ארויסנעמען, ובזה אפילו לא יתנם הישראל ידו, אה, דאס איז דיין שאלה וואס דו האסט געזאגט, אפילו ער געבט עס נישט אריין אין זיין הענט, אלא יקבל מיד ישראל, דאין עושה ישראל שום עקירה, אפילו הכי אסור, דכיון שידוע שיוציא שיאמר בשליחות מוציא, וויבאלד ס'איז קלאר ער גייט עס ארויסנעמען, that's די ווארט, איז וכל שכן למסור בידו, לייגסט אין די הענט די אסור משום עקירה. יא. ס'זעהט אויס ווי דו זאגסט אים עס ארויסצונעמען, יא. זאג, או ליתן לו איז געשטאנען דארט ווייטער, לאמיר זעהן אויף ווייטער, די נעקסטע סעיף, או ליתן לו שאר חפצים שדרך להוציא. דו געסט אים אריין נישט ווייל די וועג וויאזוי ער שטייט, אדער נישט ווי סאך דו געסט אים, נאר דו געסט אים א חפץ וואס די חפץ נעמט מען ארויס. איך ווייס, let's give א משל, I don't know די best משל, maybe it's good משל, let's say א גראז שניידער, יא? אדער any חפץ וואס ער גייט נישט דא שניידן יעצט, ער קומט בארגן, so יעדער ווייסט אז ער גייט עס ארויסטראגן יעצט, so אפשר די גראז שניידער let's say זאל זיין אסור זאלסטו אים נישט לאזן נעמען, שטייט דא אז טאקע ס'איז אסור, פארוואס? ווייל איך פארשטיי גייט עס ארויסנעמען, שטייט או ליתן לו, אויף דעם זאגט סעיף קטן ו', ואפילו לא יתן מידו אלא יניחו לפניו בחצר כיוון שידוע שיוציא אסור דיאמר בשליחות מוציא כנ"ל בסעיף קטן ד'. נעקסטע זאך איז אסור אפילו אם עומד בפנים. א זאך וואס דו גייט זיכער ארויס נעמען איז אסור אפילו ער שטייט אין דיין חצר טארסט נישט ווייל ער גייט ארויס נעמען די גראז שניידער. ואפילו אם החפצים של אינו יהודי אפילו let's say דער גראז שניידער באלאנגט פאר אים שרואה דער זעער אינו יודע שחפצים של אינו יהודי ער ווייסט נישט אז עס באלאנגט פאר די גוי ממילא מיינט ער. אז דו בארגסט אים דא און דו לאזט אים עס ארויסנעמען. ואפילו בייחד למקום מבעוד יום יש לחמר, אפילו דו לייגסט א פלאץ, let's say ס'איז דא א משכון, וואס דאס איז געווען א משכון, יא, דער גרשון האט עס צוגעכאפט פון אים, וועסט באצאלן דיין bill, וועסטו קענען צוריק נעמען, אדער whatever די פאל איז, און אפילו ער האט געמאכט א פלאץ ערב שבת, אויב let's say די די transaction וועט צוריק אריינגיין אין מיין באנק קענסטו צוריק נעמען, און האט מייחד געווען א פלאץ, די corner באלאנגט פאר די גרשון אדער, עס באלאנגט אפילו פאר די גוי, און אויב ער וועט עס וועלן, וועסטו עס נעמען פון דא. איז אפילו אזוי איז אסור, פארוואס? ווייל שכירות נעמט מען אן אז ס'איז אזוי ווי שכירות אזא מין זאך, און שכירות איז נישט קנין, אזוי שטייט דא אין משנה ברורה. לאמיר זען, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ז', אפילו מחפץ של אינו יהודי, בתור איסור או אפילו, און ס'איז א אנדערע פשט אינגאנצן, ע פירוש על דלעיל קא, דהיינו יהודי עומד בחוץ, ופושט ידו לפנים, ובזה אפילו בחפץ של אינו יהודי יש מראית עין. דאס אז זיין הענט איז אינדערויסן און ער נעמט עס, די אפילו ס'באלאנגט פאר אים איז דא א מראית עין, שיאמרו מ'עט זאגן די כל ישראל די של ישראל הם, שמוסר לידו, אבל כשעומד בחצר, מותר לשאת לפניו. אבער ער האלט אז אויב ער זיצט ער שטייט יעצט אין דיין חצר מעגסטו עס געבן פאר אים, דלא גזרינן כלהאי בחפץ של אינו יהודי, ואמרינן שרואה אותו שמוציא אחר כך ידע שחפץ של אינו יהודי הם, ער וועט וויסן אז ס'באלאנגט פאר די גוי. דאס הייסט ער איז מיקל מער ווי די וועג וויאזוי ס'שטייט ביי אונז אין שולחן ערוך. דאס הייסט אויב ער נעמט דיין גראז פון דיין פלאץ, דאס איז נישט קיין פראבלעם. נאר ווען ער שטייט אינדערויסן די גאנצע מעשה און ס'איז מ'ווייסט זיכער גייט עס ארויסנעמען, דעמאלטס טארסטו נישט נעמען אז ס'באלאנגט פאר די גוי. קיצור מחלוקת דא וויאזוי וואס די דין איז. ביחוד לו מקום, אז אויף דעם איז די רמא געזאגט אז אפילו ביחוד לו מקום קענסט נעמען דיין זאך פון דא, נאך אלץ איז אסור. היינו, אם היה חפץ ממשכן אצל ישראל, אף שיחד לו מקום על החפץ שיבוא יתלנו כל זמן שירצה, ולא אסור להניח שתלנו בשבת דחפץ ממשכן אצל ישראל, הווה כשלו, ומה שיחד לו מקום, לא מהרה דשכירות לא קני ועדיין ברשות ישראל היא, בעיקר משום מראית עין. שכירות הייסט דאס הייסט נישט קונה געווען, הייסט די פלאץ נאך די פלאץ פון די איד, אז ס'הייסט פלאץ פון די איד און נעמט עס ארויס איז דא א פראבלעם. ס'הייסט נאכאמאל, סאו אונז האבן געלערנט היינט אסאך זאכן פון וואס דא א חשש מ'וועט עס ארויסנעמען, א גזירה זעהן, ס'הייסט בעצם אזוי, אז די גוי טוט עס פאר דיך איז א פראבלעם, גוי טוט עס פאר זיך, בעצם דארף זיין די דין אז ס'מותר. דא די חידוש איז, אפילו ער טוט עס פאר זיך, ער וויל בארגן זיין גראשן אדער ער וויל עס, צו ער וויל צוריק זיין אייגענע, whatever, איז דא א גזירה, דו האסט אים געזאגט ארויסנעמען פון איין רשות צום צווייטן. okay, thank you so much, א גרויסע גרויסע שכוח.